え、これもフランス語？日本のアート、芸能文化に隠れた言葉たち。Français caché au Japon. French words in Japan. Francés oculto en Japón. カタカナ、フランス外来語、アート芸能文化編。Édition Art Spectacle Culture. Art Entertainment Culture Edition. Edición Arte Espectáculo Cultura. 皆さんこんにちは、日本語教師のみえです。いつもご視聴ありがとうございます。カタカナ外来語には、これもフランス語？というような言葉がたくさんあります。Hein? C'est aussi du français? What? This is French too? ¿Esto también es francés? 例えばコントやコンクールなど、一緒に見てみましょう。Découvrons-le ensemble. Let's find out together. Vamos a descubrirlo juntos. 1番、アトリエ。Atelier. 芸術家や職人の作業場を指す言葉ですが、日本ではワークショップや教室という意味でも使われます。Atelier signifie le lieu de travail d'un artiste ou d'un artisan. Au Japon, il est aussi utilisé pour désigner un atelier créatif ou un cours. Atelier means a workshop or studio for an artist or craftsman. In Japan, it's also used to mean a creative class or workshop. Atelier significa el lugar de trabajo de un artista o artesano. En Japón, también se usa para referirse a un taller creativo o a una clase. 2番、コンテ。Conté. フランスにあるコンテは、クレヨンなど画材メーカーとして知られています。日本で画材としてもコンテは、別名カーボンチョークとも言われていて、チョークのような質感の道具を指します。デッサンなどで使われます。Conté est une marque de crayon pour le dessin, avec une texture proche de la craie, utilisée dans le manga ou le dessin. Conté refers to drawing tools with a chalk-like texture, used in manga or sketching. The term comes from a French brand name. Conté se refiere a materiales de dibujo con una textura parecida a la tiza, usados en manga o bocetos. El término viene de una marca francesa. ちなみにクレヨンもフランス語由来の外来語です。D'ailleurs, crayon est aussi un mot d'origine française. By the way, crayon is also borrowed from French. Por cierto, crayón también proviene del francés. 一方、映像の分野で絵コンテまたは画コンテと言われるものもあります。En revanche, dans le domaine audiovisuel, on parle aussi de e-conté ou ga-conté. On the other hand, in film and video, there is also e-conté or ga-conté. Por otro lado, en el campo audiovisual, también existe el e-conté o ga-conté. こちらはカット割りや登場人物のセリフ、動き、位置などを絵と文字で表し、全体の流れをわかる情報が記入されたものです。Il s'agit d'illustrations et de textes qui représentent les dialogues, les mouvements et les positions des personnages pour visualiser la structure de chaque scène. This is a storyboard showing dialogues, movements, and positions of characters, to visualize the flow of the whole film. Se trata de dibujos y textos que muestran los diálogos, movimientos y posiciones de los personajes para visualizar la estructura de cada escena. こちらはフランス語ではなく、英語のコンティニュイティの略から派生した和製外来語です。Ce terme ne vient pas du français mais de l'anglais continuity, abrégé et adapté en japonais. This term doesn't come from French but from the English word continuity, shortened and adapted in Japanese. Este término no proviene del francés, sino del inglés continuity, abreviado y adaptado al japonés. 3番、コント。Conte. コントはフランス語から来ていて、寸劇と訳されます。Conte vient du français et se traduit par scénette ou sketch. Conte comes from French and is translated as sketch or short play. Conto viene del francés y se traduce como esquete o pequeña obra. 日本では人を笑わせることを目的としたものと認識されていて、コントというジャンルはお笑い界に定着しています。Au Japon, il est compris comme un sketch comique visant à faire rire. Et le genre konto est bien établi dans le monde de l'humour. In Japan, it is recognized as a comedy skit meant to make people laugh. And konto has become a fixed genre in comedy. En Japón, se entiende como una actuación cómica destinada a hacer reír. Y el konto se ha consolidado como un género en la comedia. 4番、コメディ。Comédie. 日本語では喜劇と訳されます。観客を笑わせることを目的とした劇や映画を指します。En japonais, comédie se traduit par pièce comique, c'est-à-dire un spectacle ou un film destiné à faire rire le public. In Japanese, comedy is translated as comic play, meaning a show or film intended to make the audience laugh. En japonés, comedia se traduce como obra cómica, es decir,
un espectáculo o película destinada a hacer reír al público. もともとのコメディはギリシャ語のコモイドス、おどけたコーラス歌手から来ています。À l'origine, le mot comédie vient du grec komoidos, qui signifiait chanteur burlesque de chœur. Originally, the word comedy comes from the Greek komoidos, meaning comic chorus singer. Originalmente, la palabra comedia proviene del griego komoidos, que significaba cantante cómico del coro. コメディは英語やフランス語にもありますが、トラジェディ、悲劇の対義語で、必ずしもお笑いだけでなく、めでたく終わる劇、つまりハッピーエンドの劇を指します。En anglais et en français, la comédie est l'opposé de la tragédie. Ce n'est pas seulement pour faire rire, mais c'est une pièce qui se termine bien, souvent par un happy end. In English and French, comedy is the opposite of tragedy. It's not only about laughter, but also about plays that end happily, a happy ending. En inglés y francés, la comedia es lo opuesto a la tragedia. No se trata solo de hacer reír, sino de obras que terminan bien, con un final feliz. 5番、デビュー。 Début. 日本では芸能界などで活動を始めることをデビューと言います。 Au Japon, début signifie commencer une activité, surtout dans le monde du spectacle. In Japan, debut means to start a career, especially in entertainment. En Japón, debut significa comenzar una actividad, especialmente en el mundo del espectáculo. フランス語では始め、始まり、冒頭、兆しなどを意味します。英語のデビューもフランス語から来ています。 En français, début signifie commencement, début ou signe annonciateur. L'anglais, début, vient aussi du français. In French, début means beginning, start or first sign. The English, début, also comes from French. En francés, debut significa comienzo, inicio o señal inicial. El inglés, debut, también proviene del francés. 6番、グランプリ。 Grand Prix. 略称 GP とも表記されます。フランス語で大賞、グランは大きい、最高、プラスプリは賞を指します。 Grand Prix signifie Grand Prix ou Grand Prix d'honneur en français, composé de grands des prix. Grand Prix in French means grand prize, combining grand, big, great, and prix, prize. Grand Prix en francés significa gran premio, formado por gran, grande, y prix, premio. F1 グランプリやお笑いの M1 グランプリなど、日本でも広く使われています。 On l'utilise au Japon dans des expressions comme F1 Grand Prix ou M1 Grand Prix, concours d'humour. In Japan, it's used in contexts like the F1 Grand Prix or the M1 Grand Prix comedy contest. En Japón, se usa en expresiones como el F1 Grand Prix o el concurso cómico M1 Grand Prix. 7番、コンクール。 Concours. コンクールは競技会や入試などの選抜試験を指すフランス語です。語源はラテン語コンキュースス、群がり集まること、ぶつかることに由来します。 Concours signifie compétition ou examen de sélection, venant du latin concursus. Rassemblement, confrontation. Concours means competition or entrance exam, derived from the Latin concursus, gathering, clash. Concurs significa competición o examen de selección, y proviene del latín concursus, reunión, choque. 日本では英語のコンテストと同様、音楽やダンスなどの競技会によく使われます。 Au Japon, comme contest en anglais, il est souvent utilisé pour les compétitions de musique ou de danse. In Japan, like contest in English, it is often used for music or dance competitions. En Japón, al igual que contest en inglés, se usa a menudo en competiciones de música o danza. 使用例、ショパン国際ピアノコンクール、世界四大バレエコンクール。 Exemple, concours international de piano Chopin, 4 grands concours de ballet du monde. Examples, Chopin International Piano Competition, the 4 major world ballet competitions. Ejemplos: Concurso Internacional de Piano Chopin, los 4 grandes concursos de ballet del mundo. 8番、プロフィール。 Profil. SNS や略歴など自己紹介を意味する言葉として使用されています。 Profil désigne la présentation de soi, comme sur les réseaux sociaux ou dans un CV. Profil means personal introduction or summary, used on social media or in resumes. Profil significa presentación personal o resumen, usado en redes sociales o en un currículum. イタリア語、フランス語、英語の流れでできた言葉ですが、英語のプロファイルではなく、フランス語の発音に近いプロフィールと言います。 Ce mot est passé de l'italien au français puis à l'anglais. En japonais, on dit profilou, proche de la prononciation française. The word passed from Italian to French and then to English. In Japanese, it's pronounced profilu, closer to the French version than the English profile. La palabra pasó del italiano al francés y luego al inglés. En japonés, se pronuncia purofiru, más cercano al francés que al inglés profile.
最後までご視聴ありがとうございました。 Merci d'avoir regardé ma vidéo jusqu'au bout. Thank you for watching my video until the end. Gracias por ver mi vídeo hasta el final. 気に入っていただけたらチャンネル登録と高評価をお願いいたします。 Si ça vous a plu, abonnez-vous et laissez un like. If you liked it, don't forget to subscribe and give a thumbs up. Si te ha gustado, suscríbete y dale un me gusta. カタカナシリーズはいろいろあるのでぜひご覧になってください。次回の動画やライブでお会いできるのを楽しみにしています。 J'ai hâte de vous retrouver dans la prochaine vidéo ou en direct. I look forward to seeing you in the next video or live stream. Espero verlos en el próximo vídeo o en un directo. またね、バイバイ。アビアント、アスタルエゴ。